DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa edugabos mga tugang. Alaw kitang ngunyan nin Lunes, petsa 24 kan bulan Mayo taon 2021. Sa programang Bareta alas 12. Ako po ang sino magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Sa pamayok ang mga darakulang bareta sa lado lokal, 11 barangay sa Legazpi City ang mantininong nasa Code Red dahilan sa COVID-19. 2% pasanakan populasyon sa Albay ang natudukan nin bakuna kontra sa COVID-19. Sa lado nasyonal, lampas na sa 4 milyones na Pinoy ang nabakunahan. Robredo handang magtandem kay Duterte sa infomercial kontra sa COVID-19. Bareta sa ibang nasyon, bulkan sa Congo nagtuga mga residentes pinaibakwar. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Mantinirong nasa Code Red ang 11 mga barangay sa Legazpi City matapos manotaran na dakol ang mga napositibong kaso ng COVID-19 sa nasabing mga lugar. Sa datos sa pinaluwas kan Local Interagency Task Force, ang naingenot ang barangay Gogo na may 26 na positibong kaso, ikaduwa Bitanon na may 17, ikatulan barangay Buraguis 15, barangay East Washington 12, barangay Bagumbayan 11, asing Cruzada na may 11 man, barangay Bonot asin Taysan na may 9, barangay Rawis 8, asin EMS Barrio Maysaro or EMS Barrio 1 na may 8, asin Siring man ang barangay Kabangan na Iguang Anong. Ibong nalado padagos ang pangapodan ni Alcalde Noel Rosal nasunodon sa nampirmi ang minimum health protocols taning malikay ng ulakit kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nasa 2.86% na kan populasyon sa probinsya ni Albay ang nabakunahan na kan primerong dose kontra sa COVID-19. Inang pinag-anunsyo ni Gobernador Al Francis Bichara sa pagikan sa official Facebook page na may petsang Mayo 21 taon 2021. Sigun kay Bichara, ang syudad kan Legazpi may pinakalangkaw na numero kan mga nabakunaan kan primerong dose na uminabot na sa 7,134. Sinundan kan Ligao na may 3,839. Asin 3,308 sa Tabaco City, 1,376 sa Tiwi, 1,235 sa Uwas, 1,171 or 61 sa Daraga, 948 sa Kamalig, 929 sa Piudoran, 737 sa Bakakay, 637 sa Malinao, 621 sa Libon, 601 sa Santo Domingo, 500 sa Ginobatan, 495 sa Manito, 430 sa Pulangi, 400 sa Rapurapo, asin 330 sa Jovellar. Mantang 0.41% o 3,553 ang nabakunahan kan second dose kan bakuna. Sa totalmente, igwa ng 874,900 ang eligible population kan probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ipinasunod kang Bureau of Fire Protection Regional Office ang pagbabalasa sa mga opisyalis kay ni. Inang kinumpirmar ni BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Perdigon sa pagkasabi na si Fire Superintendent Gary Lunas
Ibinalyo na sa BFP National Headquarters mantangan nagsalida sa IAU si Fire Chief Inspector Walter Marshall bilang Deputy for Operations mantang si Fire Superintendent Alberto Marqueses. Inali na sa Catanduanes sa siniminalyo sa Sorsogon mantang si Fire Chief Inspector Rico Brizuela. Ngayon binalyo sa Catanduanes. Sa ibong nalado si Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort. Inali sa Naga City as isinakat naman sa Camarines Sur BFP Provincial Office. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Ang mga miyembros kan Tourist-Oriented Police for Community Order and Protection of Top Cop kan Daraga PNP sa paingalo ti Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia na kaigwan ng pagpatrolya sa Kagsawaruin sa Barangay Busay, Daraga Albay kung saan pinarondoman mga tagsadiri ng tindihan ng obserbaran ang minimum health protocol sa sinagiyang itinalaan kan gobyerno lokal as in Interagency Task Force tanganing masigurong kaligtasan at seguridad kan mga residentes asin mga turista. Sa ibong nalado nagkaigwang mansindanin Barangay Nihan, Kasurug Help as in Food Bank, ayuda mula sa kapo sa Barangay Maroy kan nasabing banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Buong kasuhapon Mayo 23 kan taon 2021 para mientras na pinararamnaan sa total lockdown, ang Bicol Medical Center Department of Psychiatry umasbidbid na Don Susano Memorial Hospital sa Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur. Katakot din kan nagpagpositibo sa COVID-19 ang sarong pasyente asin healthcare workers kan nasabing departamento sa ibong kan maigpit na pag-implementar asin pagsunod sa minimum health protocols. Kung saan ang mga persona nagpositibo sa nasabing ospital ang naka-isolate naman, matang pinagkukondukta naman ng prevention and control measures tangan hindi na magdakol ang maulakitan kang nasabing helang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Epektibo kaso banggi, pinusunod na kang gobyerno lokal kang Ginubatan Albay ang Executive Order No. 17 na pirmado ni Alcalde Gemma Ongo kung may relasyon sa orden ay pinasunod ang curfew hours po na alas 8 ng banggi sa god alas 3 din aga. Maliwanag kan alkalde na nasabing lakdang katakot kan padago sa paglangkaw kang kaso ng COVID-19 sa nasabing banwa na minakausa. Di na alarma kung kaya kinakaipuan na magpasunod din mas maigot na mga lakdang tanganing mapreventaran ini. Sinabi alkalde ang uhoko na kinakaipuan na malimitaran ang kontak kan mga tao tanganing na maiwasan ang peligro ng exposure sa nasabing virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Mantinidong African Swine Fever Free ang syudad kan Legazpi. Inang pinag-anunsyo ni Legazpi Veterinary Officer Dr. Manny Estipona kung saan resulta ini ka naging kooperasyon kang publiko magi ng mga paratienda. Sayon kay Estipona dakulang pasalamat niya sa mga kapitan kan 70 ang barangay sa Legazpi dahil sa pagkipagtabangan ninda sin pagkukondukta ng checkpoint tanganing masiguro ng gabo sa pinagpapabakal na karning urig na nag-aagi sa slaughterhouse. Paliwanag ng opisyal na may kukonsidera ring sarong trayumpo kan lokal na gobyerno. Pinag-asigurar ni Estipona na padagos ang mga inisyatibo asin programa na mapapakinabangan kan mga local hog raisers sa syudad din Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Nasa sanribong sako ng mga paroy na banhi o NCIC RC222 ang naresibikan Municipal Agriculture's Office kan Kamali Galbay halis sa Department of Agriculture as in Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization of PhilMec. Sigur kay Alcalde Caloy Baldo, didistribuyor na nasabing banhi sa mga paraoman na nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Obheto ka nasabing asistensya na mapakusog ang produksyon ng paroy sa nasabing banwaan sa paagi kan implementasyon kan Sustainable Agriculture Strategies taning masiguro na iguanin bastantin supply nin bagasin pagkaon ng mga kamaligenyo lalo na ngunyan na presente pa man giraray ang pandemyang COVID-19. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Tara na! Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa kasi man abutin. It's the day, Best Cafe, inumin. Best Cafe is the name. Best Cafe, Best Cafe.
Nescafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development, Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college, a place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion, Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixen Capsule, samahan pa ng Mixen Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed Coffee Box, may libreng 10 Mixed Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Matnog, Sorsogon Branch, Barangay Caloocan, in front of Santo Niño Parish Church, Matnog, Sorsogon. DCGB, Bareta, alas 12.
Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Ang total na bilang kan mga Pinoy na nabakuna na kontra sa COVID-19 uminabot na ni sobra sa 4 milyones. Sinabi kan National Vaccination Operation Center na lampas sa 3 milyones. Kan total na bilang ang kaibanan mga nakaresibi kang primerong dose. Ang ikadawang dose nasa 949,939 na. Sa inang sinabi na nadugangan ng 379,117 nang nabakunan kumpara ka nakaaging Sabado. Sa ibang dalado ang 7 aldaw na bakunang na itudok minamot ni sobra sa 1 milyon na may daily average sa 172,513 kada aldaw. Sinabi ni Bataan Representative Enrique Garcia na 1,600 na mga empleyados kan Kamara de Representantes na nabakuna na kontra sa COVID-19 puon kampunan ang inoculation drive gunyan na bulan. Siyan sinabi na punteriya nindang mabakuna ng mga empleyados kay iban pamilya na nasa 25,000. Siyan sinabi ng mga nabakuna na iyo ang kaintra sa A2 as in A3 priority list. Mga senior citizen as in may mga comorbidities. Idinagdag pa manyanan sa Kamara de Representantes nakakuha ng Novavax vaccine doses na gibo sa India mantang sinda nagtagaman ng 50 milyones pesos para mabakuna ng mga empleyado sa sin pamilya kan mga ini. Nakalampas na ng 3 milyones na swab asin sa live COVID-19 test ang Philippine Red Cross sa entierong nasyon. Tulong bulan matapos na malampasan ninda ang 2 milyones na target kang Pebrero. Sinabi ni Senador Richard Gordon, pamayokan na PRC na iguanin na 3,10,432 test na nagibo sa indamantang sinda padagos na magkakaiguanin lakdang kontra sa dain ay hiling na kalaban sa paaginin 24% testing sa nationwide output asin sagkod sa 4 or sa 40% kan total test na ginigibo. Idinagdag pa man niya na kunday sinda ng kaiguanin testing nasa 250,000 na COVID-19 positive cases anday na isiya na sinda ilamang aram na naglalakop na palan sa nasyon. Sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na handa siyang magluwas sa vaccine infomercial kasabay si Presidente Rodrigo Duterte mantang hinagad niya na magkaigualang information campaign sa COVID-19 jobs imbes na pagulon ang anunsyo kan bakuna para sa publiko. Siya sinabi na anuman na oras handa siya kasabay si Duterte. Idinagdag pa man ni Robredo na siya naniniwala na dapat magtarabangan kung paano mapakusugan tiwala kan publiko sa pagpapabakuna. Bareta sa ibang nasyon, sa nasyon ng Congo, biglang nagtuga ang bulkan sa Democratic Republic of Congo na naging dalan tanganing mag-ibakwaran ribu-ribong residentes kan Goma City. Yang pinakarani sa lugar, nahihiling man ang pagragasa kan lava hali sa Mount Nyirogo, harani sa aeropuerto. Ultimong nagtuga ang bulkan kan taon 2002 kung saan 250 ang katao nagadaan mantang 120,000 naman ang nawaran ng istaran. Sa laro ni sports, laog sa 2021 Tokyo Olympics ang Pinoy Gin na si Kurt Barbosa. Yan ang nagluwas matapos na kuha niyang panggana semifinal sa men's 58 kg event sa 2021 Asian Taekwondo Olympic Qualification Tournament sa Amman, Jordan. Maski sa sana alagad, pinadapa ni Barbosa ang local belt na si Zaid Al-Halawani sa score na 50-49 sa third round. Erot kani dinaugman ni Barbosa si Molom Tuminbayar kan Mongol. Yan ang naging dahilan para siya makalaog sa semifinals. Breakthrough! Smart Halo, ang napod kan may eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa kinaban sa imbensyon na sa indang pinagpresentar sa merkado. Ang Smart Halo sa rong device na magsiserving navigator na dahil may istorbo araw kan smartphone na gamit mo. Ang Smart Halo, minaimat-imat at simpleng tuturo sa biker ang direksyon kung saan siya dapat mag-aging dalan na dahil ka may istorbo. Sundan sa nanailaw asin sigurado ligtas ka sa destinasyon mo. Sa pagkabanggi, ang Smart Halo nagserbi man ng makusog na flashlight asin automatic na minapalsok pag abot sa destinasyon. Istoryang naiiba! Dahil sa COVID-19 pandemic, nagkaigwan ng maigpit na travel restriction as in health protocol sa bilog na mundo na nakapektar sa dakol na negosyo. Saro sa grabing naapektaran ng pagkalugi sa Japan, iyon mga haunted house sa paboritong bisitaon kan teenagers sa theme parks dumaan kada summer vacation.
kaya sa paabutan na Summer 2021 season sa Japan, piglansar kan Haunted House Design Company na kuwagarisatay an Screambulance sarong Haunted House Experience na pwedeng ipa-deliver sa arong ang customer. Sigun sa website kan kuwagarisatay, dadaraninda ang pinagtakutan na harong sa paagi kan sarong makatakot na ambulansya na pinagmamaneho ng sarong zombie. Sa laog ka na makatakot na ambulansya, may 3D speakers na makapagtaon ng realistic horror experience. Ang panagkadesenyo kan Screambulance sa gusunod sa health protocol kan Japan Ministry of Health, Labor and Welfare. Ang pag-book sa serbisyong ini, non-contact kaya makakasigurong safe and haunted house experience na ini. Nagkakantidad ng 9,000 Japanese yen ang Screambulance sa sinmadurarang haunted house experience sa 15 minutos. Flashback! Mayo 24 kan taon 1915 kan pilion kan Board of Regents kan University of the Philippines sa UP si Ignacio Villamor bilang presidente kan university. Si Villamor ang primerong Filipino president kan UP. Siya ang dating executive secretary of the Philippine Commission sa panahon kan sayang eleksyon. Nagasumir siya kan sayang opisina Hunyo 7 kan parehong taon. Yan ang mga baleta. Sinurat yan sa DCGV News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, Shepherd News Manager Mar de la Cruz. Ako po, as idong naging tagapagbaret, ako dyan na pagkaunto, ako po si Renz Luna. Maghali, magpuknat, matusunod na ang programang Iskaramusa. Pagkatapos na nagkapi ng mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGV, Bareta alas 12. Abangan